Bokajan Legislative Assembly angkang lapen lakha 23 Bokajan MAC constituency angkang Dilaujan along Dhansiri along border pitching keklem pon asai patang pontanglo pusi birta ripon long. Birta kelong pon ateng ke Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin pen Assam Government mate Assam Flood Control Minister Pijush Hazarika aphan kachiningri ateng Central Scheme pen tangka kuti 2 ra achitim mate 2.5 crores atangka panong ponsi 2023 pen 2024 abaha apharman sai deng ponpo. Laso atengsi sai sitame keklem pon cheng ponsi non anke asai tame tang pamelo pusi birta long pon. Labangso aputhak Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin tame Assam Flood Control Minister Pijush Hazarika aphan kachoro pajir ponlo. Labangso alam alangli adim humri damsi adim along pen social media along tame kachoro alamthe chepaklang ponlo. Athe halaso adim ajir keding klui pen laso arong aphan isi kaphere meme asonsi nangdolo. Bonta nonke laso arong along lapen PMSYG atovar aphan tame kejokvan pining aningkan pen amat rat atum ale long ponlo pusi chini pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.